Diolch Arwyn am y geiriau caredig. I fod yn fanwl gywir o Fryn Crug, rhaid i chi sydd yn dod o Feirionnydd, mae hwnna'n bwysig. Ond diolch am y gwahoddiad. Diolch arbennig am y gwahoddiad i fod yma heddiw. Fel glywsoch chi gan Arwyn, mae gennau brofiad sylweddol ym myd addysg ac o fewn ysgol. Ac i'r adde helaeth, dwi'n falch o'r cyfle yma i rhannu yn argraffiadau i o lle mae pethau. Ac o hynny o safbwynt rwy'n fi oedd yn gweithio mewn ysgol gan arwain ysgol am gyfnod hir ac felly dod ar theori a'r profiad prifysgol a phrofiad ysgol hefyd ynghyd. Fel dwedodd Arwyn, dwi ar hyn o bryd yn ddion y gyfadran addysg yn y Dwyndod Dewi Sant a da ni newydd sefydlu a throfa addysg yno a'r bwriad ydy fod yn rhan allweddol o datblygiadau sy'n digwydd o fewn y gyfundrefn yma yng Nghymru. Dwi hefyd ar hyn o bryd yn rhan o'r IAG, fel mae'r acronym yn ei ddweud, sef y grŵp annibynnol sydd yn goruchwylio'r datblygiadau'r cwricwlwm. So mae hynna sylwadau sydd gen i yn dod ynghyd â'r profiad yna o arwain yr athrofa addysg yn y brifysgol a hefyd fod yn rhan allweddol o'r datblygiadau sydd yn digwydd o dir Llywodraeth ac yn rhan o'r goruchwylio hynny sydd ar hyn o bryd yn genedlaethol. Oedd Arwyn yn sôn am yr acronymau yn doedd, am yr AOLs, mi sôn am yr IAG fanna. Nath o'n haro i bod yr acronym ynglyn â'r meysydd dysgu a phrofiad yn dod yn MDF. A dwi'm yn credu mae dyna gryfder yr hyn da ni'n datblygu. Da ni'n gobeithio bod yr hyn da ni'n datblygu yng Nghymru yn rhywbeth sy'n mynd i bara oes ac yn debygach chi dderwen ac mae o i an MDF. Ond dim pregeth sydd gynnau heddiw o gwbl. Rhannu sylwadau, rhannu profiad. Dwi wedi eistedd yn y gynulleidio fel dych chi'n neud y bore yma droion dros y blynyddoedd ac yn cael pobl yn dod i fewn ac yn dweud gen i mae'r ateb, gen i mae'r profiad neu rhyw becyn i werthu, ond y neges sydd gynnau, fel dwedodd y siaradwr diwethaf, yw ganddoch chi mae'r atebion, neu ganddo ni fel cyfundrefn, a dyna yw'r sylwadau a'r profiadau a'r sgyrsiau wedi cael yn genedlaethol. So mae'n bwysig bod ni yn mynd o yma heddiw yn sylweddoli mae dyna yw'r neges bwysig. Mae nid rhywbeth sy'n cael ei wneud gan rhywun arall yw'r datblygiad, ond rhywbeth sy'n cael ei wneud ganddo ni gyda'n gilydd fel cenedl ac fel proffesiwn. Wel, beth am y dyfodol chwyddiannus felly? Mae'n gyfle cyffroes yn y marn ni, ac fel o'n i'n dweud, dwi wedi cael y profiad yn ddiweddar o fedru mynd i wledydd eraill yn rhyngwladol, ac yn ddiwahân maen nhw'n canmol yr un sy'n digwydd ac yn gweld yr diwygio a'r newid yn y cwricwlwm yn rhywbeth cyffroes a bydden nhw fel gwledydd yn awyddus iawn i ddilyn yn y siampl ni. A hefyd wrth gwrs, mae'r OECD wedi cadarnhau ac wedi canmol y gwaith mae'r Llywodraeth yn ei wneud yn alunio'r system gyfan ynghyd. Oedd Arwyn y sôn yn bore yma sut mae hynna'n digwydd yma yn y gogledd. A mae hynna i weld yn glir yn y ddogfen y genhadaeth genedlaethol sy'n newydd cael ei gyhoeddi gan y gweinidog addysg. A mae'r neges yn glir yn y genhadaeth bod ganddyn ni och rôl i chwarae a'r cyfle cyntaf mewn gwirionedd yn yr holl lynyddoedd y dwi wedi bod yn arwain ysgol i gymlynedd ac wedi bod yn y proffesiwn i ni fel presiwn cymryd perchnogaeth o'r datblygiadau. Fe ddechreuais i ddysgu yn 1987 pan gyflwynwyd yr cwricwlwm cenedlaethol a dwi wedi cael ynghodi yn y cyfnodau lle oedd bopeth yn cael ei roi i ni a bod yna fframwaith pendant i'w ddilyn. Mae yna gyfle nawr, mae'n gyfle cyffroes iawn i berchnogi'r newidiadau, i greu rhywbeth ydy ni'n rhan allweddol ohono fo. A hynny ys y cyntaf es blynyddoedd. A faint o weithiau da ni, o dwi wedi wneud, a chithau efallai bod yma yn eistedd fanna, neu yn y gorffennol wedi dweud, treni fydda yna ffydd yn cael ei roed i'r proffesiwn i arwain. Treni fydda nhw'n rhoi trest yn ni i fedru arwain pethau. Wel, mae hyn yn digwydd nawr. A dyma'r cyfle cyffroes i ni ymateb i'r ffydd yna, ac ymateb o'r proffesiwn yn y marn ni ac i berchnogi. Ond mae hynna yn her ydy, a mae'n gyfle. A da ni'n cael cyfle nawr i ail ddychmygu ysgolion, oedd hi'n sôn am bore yma am sefydliadau sy'n dysgu, a mae'n gyfle hefyd i ymestyn, datblygu a phroffesiynoldeb yr athrawon. Ond bod hi'n golygu newid a bod yn agored i syniadau newydd.
Mae'r cwricwlwm, na'i sôn yn mynd am natur cwricwlwm, yn rhywbeth sydd yn arfer cymdeithasol. Mae eisiau ni ddatblygu hefyd ymhellach gweithlu berniadol, a thrawon fel dyhongwyr berniadol y bolisi, a nid derbyn bopeth yn slafaith. Unigolion mewn ystafell ddosbarth sy'n gallu penderfynu dros ein hunan beth sydd yn gweithio yn y cyd-destun hynny. A nid jyst derbyn beth mae'n cael ei roi oddi ar y silff fel pecyn gan eu gwmni penodol neu rhyw gwrw penodol a beth bynnag, ond bod nhw'n gallu penderfynu dros ein hunan beth sy'n gweithio iddyn nhw a'r disgyblion sydd o'i blaen nhw. A phorodrwydd, fel dwi wedi dweud, i gymryd yr awennau. Proffesiwn sy'n weithredol. Sonios i am gwricwlwm. Pur anaml mewn gwirionedd yn yn amser un yr ysgol oedd ei'n ystyried ac yn astudio ac yn trafod beth yw cwricwlwm. Yn anna dim, ond i'n sôn am amserlen neu colofnau opsiwn neu dewisiadau. Ond mae cyfle ni nawr yn rhan o'r broses yma i ystyried cwricwlwm yn rhywbeth sydd yn fwy na hynny. Nid cynnyrch ydy o, ond proses. Y cyfle ni drafod beth yw'r syniadau mawr, beth yw'r dibenion cwricwlwm, beth yw'r egwyddorion a beth yw'r gwerthoedd sydd gennym ni o fewn y cwricwlwm hynny. A pha wybodaeth sydd angen ar bobl ifanc. Beth yw'r dulliau priodol, beth yw'r dulliau grymus, dulliau, nid un dull, ond beth yw'r dulliau sydd yn gweithio. Ac hefyd i ymrafael ar rhwystrau. Beth yw'r rhwystrau sydd yn rhwystro ni rhag newid ein hysgolion? Sut da ni'n mynd ati i addasu'r diwylliant a'r strwythyr sydd ei angen er mwyn ymateb i'r her i'r gynhadaeth genedlaethol? Pa rolau a systemau sydd ei angen er mwyn gwneud hynny? A beth yw'r adnoddau perthynol sydd ei angen hefyd? Mae yna gyfle i nawr i ni gyd fel cyfundrefn i chitha fel penaethiad i fynd i'r ymrafael a thrafod yn union beth yw cwricwlwm. Nid amserlen, ond mae yn gynnwys. Ydy, mae cynnwys yn bwysig, ond mae hefyd yn ddarpariaeth, mae hefyd yn asesu, yn ymwneud ag asesu, call a doeth, a hefyd yn ymwneud ag addysgeg. So mae'n bwysig bod ni nawr yn cymryd y cyfle yma, da chi'n mynd i gael cyfle heddiw i drafod hynna yn ymhellach. A i rywun sydd wedi, fel dwi wedi dweud bod yma cyhyd, mae wedi bod yn glir, mae nid un ateb sydd. Mae yna sawl ateb i sawl ysgol. A mae'r proffesiynoldeb cydweithredol yma, y collective professionalism yma, yn cael ei annog a'i hwyluso. Dwi wedi gweld hynny'n glir ar lefel yr IAG, y grŵp golchwyr cenedraethol yma, lle mae yna ymgais pendant i'n trio wneud yn siŵr bod y systemau, bod yr isadeiledd yna sydd y gwmpas ysgolion yn galluogi ac yn cefnogi y newidiad yma. Efallai, dwi'n nad ddim yn hollol glir bob tro i rwy'n sydd yn ynghanol pethau'r brawndiddiau glib yn yr ysgol, ond mae yna ymgyrch pendant i drio sicrhau bod yr isadeiledd yn gwneud hynny. Er enghraifft marw, ECD wedi cydnabod, er enghraifft mae estyn nawr, yn wedi dweud yn glir y byddwn nhw'n cydnabod o arloesedd. So mae hynna'n glir. Mae'r llywodraeth hefyd yng nghanol y broses nawr o ail edrych ar y mesurau atebolrwydd. Er mwyn sicrhau bod hynna'n adlywyrchu egwyddorion y dyfodol llwyddiannus. A hefyd gyda'r bwriad o chreu atebolrwydd diallus a llai cil. Ac yn adlywyrchu felly yr hyn da ni'n credu y dylai sail addysg i fod. A hynny yn amlwg mae'n fwy na sicrhau bod yna grŵp arbennig o ddisgyblion ymlaen ar ddeg yn cyrraedd yr ec yna yn iaith neu'n yn mathematics. So mae yna ymgyrch pendant a mae yna fesuriadau droed yn genedlaethol i hwyluso y datblygiadau yma ac i alluogi'r datblygiadau yma. A mae yna ddyfyniad wrth gwrs fyddwn ni'n troi ato'n aml iawn gan Socrates sydd yn dweud cyfrinach newid i nid i ganolbwyntio eich ynni ar ymladd yr hen, ond adeiladu'r newydd. Ac efallai mae rhaid i ni wneud hynny nawr, cael gafael yn yr cyfle yma i wneud rhywbeth sydd yn wahanol. A mae hyn yn bwysig i fi. Fel y dwedodd Arwyn, yn yr ysgol, fi o'n i'n manteisio'r unrhyw gyfle gallwn ni o fewn rheswm i drialu ac i arloesi. A mae'n bwysig bod ni gyd yn teimlo
bod yna fwy fywyd na eistedd yn y set gefn, bod ni'n rhan o'r pethau. Dim yn aros i rhywun arall i wneud y gwaith, ond fod yn rhan o'r broses yn ni. A fel dywedodd Steve ar y cychwyn, mae yna gais penodol gan y Llywodraeth i ni gyd i ymwneud â'r datblygiadau, i ymwneud â'r gwaith sydd yn digwydd gyda'r arloeswyr cwricwlaidd, dach chi'n mynd i glywed amdanyn nhw heddiw. Mae'r safonau proffesiynol hefyd, na chi ddatblygiad arall sydd yn rhan o'r eisa deiledd yma sydd yn galluogi pethau i weithio. Mae'r safonau proffesiynol newydd yn gofyn am broffesiwn sy'n feddylgar ac sy'n myfyrio a sy'n weithredol. Da ni ddim yn mynd i gael cwricwlwm sy'n rhywbeth ydym ni'n mynd i gael oddi ar y silff yn becyn gorffenedig, llawn ac yn barod i fynd. Cofiwch, proses ydy datblygu'r cwricwlwm yma ac nid cynnyrch. A dwi'n gwybod, mae yna wasgedd ar ysgolion. Mae yna bwysau o ran y gofynion sydd arnoch chi o fewn yr ysgolion. Ond dwi'n meddwl bod ni'n bwysig hefyd bod ni'n medru camu nôl ac edrych ar y datblygiad newydd yma sydd yn y pen draw yn mynd i greu dinasyddion yng Nghymru sydd yn barod ar gyfer yr unfed ganrif ar 15 ac sydd, fel dwedais i eisoes, yn cael ei gydnabod yn ryngwladol fel datblygiad cyffroes ac arloesol. A mae yna ganmol mawr i'r gwaith o'n i, so fyddwn ni'n unwaith eto yn eich annog chi i gymeryd y cyfle i fod yn rhan o'r broses yma'r datblygiadau newydd. Mae yn gyfle i greu newid mawr. Mae'n gyfle i ddathlu a rhyddhau addysgu, y dysgu sydd yn digwydd yn y dosbarth. Mae'n gyfle arbennig yn y marn ni, ac fydda fy'n drenu pe bawn ni'n dweud, da ni'n rhy brysur yn gwneud pethau eraill. Mae yna ymgais penodol i dynnu o ddar hynny, ond mae'n gyfle arbennig yn y marn hynny. Felly, chi yw'r grym yw'r neges clir sydd gen i y bore yma, a'r anogaeth i chi fynd ati i weithredu. A fe soniodd Arwyn ar y dechrau, ac mae yna ganmol mawr wedi cael ei leisio heddiw am y gwaith ydych chi yn y gogledd o'n rhan o gwe yn dod ar cyfundrefnau ynghyd er mwyn hwyluso'r gwaith yma yn gwthio'r gwaith yna ymlaen. Ac mae yna gyferiadau fan hyn ar y sleid ar y pethau dwi'n teimlo sydd yn allweddol pwysig gan ddechrau gyda phobl. Y cyfalaf proffesiynol yma, dyma'r cyfoeth, dyma'r grym, dyma'r hyn sy'n mynd i newid pethau. A chitha hefyd a'ch cydweithwyr yn ysgolion sy'n wneud synwyr o'r datblygiadau. Yr angen fel i dodd Huw i ni ddatblygu diwylliant ysgol, i fod yn dysgol ac yn sefydliadau sydd yn dysgu. Ac mae yna gyfle nawr i chi fynd ati, os nad ydych chi wedi wneud eisoes, fel arweinwyr ysgolion i fynd ati i sicrhau hynny. Mae'r seilwaith yn cael ei wneud. Mae yna'r rhwystrau hynny sydd wedi bod yn rhwystr nawr yn cael ei gwaredu, fel bod nhw nawr yn caniatáu yr datblygiadau ac arloesi a maen nhw'n ceisio caniatáu yn ysgol y rhwystro. A hefyd, yr hyn sydd wedi taro rwy'n drwy fynd yn rhyngwladol ac yn arbennig fe welwyd yng Nghanada o'n Ontario, mae gen nhw bileru polisi addysg y dalaith honno. A un o'r prif pyleri oedd hyder y cyhoedd. A mae hon yn neges bwysig fi'n credu gallwn ni wneud ar ein cyd bod ni gyda'n gilydd yn gyson yn cyfleu neges bositif am yr hyn sydd yn digwydd. Ac yn canmol y gwaith sydd yn digwydd yn ystafelloedd dosbarth. Yn rhy aml iawn, da ni, a fi'na wedi gwneud hynny yn y gorffennol, yn tueddu i fynd at y negyddiaeth. Ond mae hwn wedi bod yn rhan allweddol o'r systemau'r cyfundrefnau hynny sydd wedi llwyddo mewn gwledydd eraill, megis Ontario ddwedais i, oedd hyder ar neges bositif, ar naratif bositif yma, ynglyn â'r hyn da ni'n trio i wneud. Oes mae yna heriau, oes mae yna broblemau, ac ym mhob newid mae yna gyfnod bler ac ansicr. Ond mae'r hyn da ni'n trio i wneud yn rhywbeth arbennig. A mae yn gyfle arbennig i ni wneud hynny fel glad, fel mae'r genhadaeth wedi cael ei ymlinellu yn y ddogfen ddiweddar. Wel, dwi wedi sôn amdanoch chi, beth ydy ni'n wneud felly? Beth yw ein cyfraniad ni yn y brifysgol? Fel dwi wedi deud, da ni wedi sefydlu'r athrof addysg, a mae gennym ni bartneriaeth broffesiynol gyda nifer ysgolion, a da ni'n gweithio'n galed i ddod â'r theori a'r ymarfer ynghyd.
Dyna yw gwirionedd y systemau eraill sydd yn llwyddo, lle nad oes na raniad rhwng y theori a'r ymarfer, lle nad oes na wybodaeth sydd wedi cael ei gyfrif yn fwy pwysig na'r llall. Fel o'n i'n deud, dwi yn y grŵp ymgynghorol, annibynnol, ac hefyd yn gwirdroi sut mae'r athrawon newydd yn cael ei datblygu a'i hyfforddi. A mae hwn yn gyfle arbennig yn ei newid y cwricwlwm, so mae'r athrawon newydd sydd o fewn y system yn modelu'r hyn da ni ddisgwyl ar gyfer Donaldson ac yn modelu'r profesiwn. So dwi wedi mynd ati ar hyn o bryd gyda nghydweithwyr i sicrhau hynny. Y peth efallai mwyaf cyffroes sydd ar droed ydy'r prosiect Camau. Efallai bod rhaid i chi wedi clywed am hyn, ond mae gennym ni berthynas yn y brifysgol ffurfiol gyda phrifysgol Glasgow. A mae yna gydweithwyr yn Glasgow yn gweithio gyda ni ar ran y Llywodraeth i ddatblygu fframwaith dilyniant ar gyfer y cwricwlwm newydd. Y scaffold, os mynwch chi, ar gyfer y cwricwlwm newydd, ar gyfer y meysydd, dysgu a phrofiad. A mae'r gwaith yma yn allweddol bwysig. Os ydych chi'n swn i'n cyfaddau problem y gorffennol, ydy bod y cynnwys ac asesu cwricwlwm wedi bod yn rhywbeth sydd yn hollol ar wahân, ac yn bod asesu'n cael ei weld rhywbeth sydd yn bwydo at y bolrwydd yn y tych na bwydo'r dysgu sydd yn fewn ystafell ddosbarth. Wel, mae'r prosiect yma yn fwriadol yn mynd i wirdroi y tueddiadau hynny, a fe welwch chi hynny yn yr amserlen sydd ganddo chi ar y llinell dop sydd ganddo chi yn yr amserlen yn sôn am y broses yma. Mae'n adroddiad wedi cael ei greu'n barod, sydd wedi bod yn adolygiad ac yn dadansoddiad o ymchwil a pholisïau rhyngwladol eraill ar ddilyniant ac arferion goria. Mae yna adolygiad o sut mae hyn yn mynd i cael ei ddefnyddio ar gyfer dyfodol chwyddannus ar cwricwlwm yng Nghymru. A ni hefyd wedi mynd ati i ddefnhau y dealltwriaeth sydd gyda ni am y syniadau cyfredol am ddilyniant o fewn ardaloedd dysgu a phrofiad a chanolbwyntio a beth sydd yn bwysig wrth i chi ddysgu yr ardaloedd hynny. Dwi ddim wedi bod yn broses hawdd, mae ddim yn broses o newid meddwl ac o ail ystyried sut dan ni'n sicrhau dilyniant ac y mesur dilyniant o fewn y cwricwlwm. Yn ystod y tymor gwanwyn nesaf, bydd aelodau'r criw Camau sydd yn aelodau prifysgol ac ysgolion ym mhob gweithdi meysydd dysgu a phrofiad ac yn gweithio i ddatblygu fframwaith dilyniant cychwynnol fydd yn sail i'r cysyniadau allweddol ymhlyg wrth y syniadau yr un sy'n cyfri. Wedyn yn yr haf, maen nhw'n mynd i barhau gyda'r gwaith yma, ymreinio'r materion ac yn sicrhau'r fframwaith dilyniant hynny hefyd, ond hefyd yn gweithio gyda'r arloeswyr datblygiad proffesiynol, bod yr hyfforddiant yna ar gael ar gyfer y thrawon ar sut i ymwneud â'r dulliau asesu newydd yma. A fydd hyn y gwaith pellach yna'n digwydd yn yr haf. A wedyn yn yr hydref gobeithio fyna gyfle i rannu y fframwaith yna ac i weld sut mae hwnna yn weithredol ar gyfer yr hynny sydd yn arloesi. So y bwriad a'r cyffro ydy datblygu fframwaith dilyniant, progression framework o fewn y cwricwlwm sydd yn rhywbeth sy'n mynd i hyrwyddo'r dysgu. Ac yn ddiweddar fe gyflwynid y syniadau yn Prag fel Cynadledd Ewropeaidd ac mae yna nifer o wledydd am ddod i weld y gwaith yma. So chi enghraifft yn syth o gwledydd eraill yn awyddus i weld sut mae'r theori, sut mae'r marferwyr yn dod yn gilydd a sut mae hwnna yn bwydo fewn i'r cwricwlwm. Jyst negesuon i gloi felly. Mae'n allweddol, a da ni wedi gweld hynny wrth fynd trwy'r broses Camau yna, bod y datblygiadau'r cwricwlwm newydd yma yn gofyn am arfer a newid meddylfryd, a mae hynna'n anodd. Dydy'r datblygiadau yma ddim yn mynd i fod yn llyfn ac yn gyson, a da ni wedi gweld hynny'n barod. Dydy unrhyw newid ddim yn llyfn ac yn gyson. A mae yna gyfnodau mynd i fod o ddiffyg eglurder, mae yna gyfnodau o ansicrwydd yn mynd i fod hefyd. A bydd hi'n hawdd iawn symud i ofyn am a disgwyl ateb sydyn, un ffurfiaeth sy'n neud y presennol yn haws. Ond da ni ddim isio hynny. Does dim rhaid i bawb feddwl yr un ffordd. Da ni eisiau cyflwyno a chreu creadigrwydd. A mae hynny'n mynd i gymryd amser, ond wrth ymwneud â'r syniadau, wrth drafod y syniadau, fi'n mynd i greu rhywbeth sydd yn gyfoethog iawn o ran cwricwlwm.
Ond fel dwi'n deud, mae'n mynd i gymryd proses. Mae'n broses yn mynd i gymryd amser, a mae'n ansicrwydd yn mynd i fod. Ond fydd y cynnyrch, dwi'n hyderus iawn yn y marn i, bydd y cynnyrch yn y pen draw yn werth chweil ac yn werth yr ymrafael. Yr ail neges, da ni'n mynd i wneud hynny ar ben yn hunan. Ac yn yr hen amser pan o'n y bobl yn sefyll o brifysgolion ac yn sefyll ac yn pregethu mewn cynadleddau, mae'r ateb gen i, dydy hynny ddim yn wir. Mae hwnna wedi cael ei brofi ym mhob system sydd wedi llwyddo yn genedlaethol. Mae'r ateb ganddo ni gyd a drwy weithio gyda'n gilydd yr ydym ni'n mynd i lwyddo. A mae pŵer yr gallu na'n dod ynghyd fel dywedodd Arwyn sydd yn digwydd eisoes yn y gogledd ym mynd i'n rhywbeth sydd yn werth cadw gafel arno fo a werth i ddathlu. Soniodd Arwyn hefyd mae hanes oedd ym mhwnci. Gai jyst dyfynu chi lyfr Addysg Cymru yn y Goleuni a'r Cysgod gan G. Perry Williams jyst i orffen. Ac oedd allan o, dyma'r dyfyniad o'r llyfr hynny, rhagau'r y llyfr hynny. Pan fydd cyfnod y gwaith ailadladu'n dechrau, bydd gymryd unwaith eto gyfle eiraidd i ddatblygu system addysg well, ehangach, mwy dynol er mwyn gwireddu breuddwydion ein harlwyswyr mawr. Rhaid i ni beidio a thaflu'r cyfle hwn i ffwrdd. Dyna'r neges i fi i chi heddiw. Pe bawn ni'n eistedd fanna lle ydych chi heddiw yn arwain ysgol, byddwn ni yn ymateb, byddwn ni'n mynd ati weithredu, byddwn ni'n ymwneud, oherwydd bod fi wedi diflasu dros y blynyddoedd a gael bobl yn deithau hyd at y manylun beth i'n wneud yn y stafell ddosbarth. A dim roi cyfle i fi a nythrawon o fewn yr ysgol i greu rhywbeth ac i berchnogi y gwaith hynny. So dyna neges i chi. A jyst un nodyn diddorol, sgrifennwyd y llyfr yma yn 1916 yng nghanol y Rhyfel Byd Cyntaf. Does dim byd lot yn newid yn hanes, ond gobeithio nawn ni ddim wneud yr un camgymariad a wneithwyd yn 1916, sef taflu'r cyfle arbennig hwnna i ffwrdd. Diolch i chi am eich gwrandawiad. Diolch yn fawr.